ni sa tiko vata kei keimami. Aleluya. Na Kalou ni dau sirova na nodrau vakavinavinaka ena siga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Aleluya. Kalou yalodina ko i kemuni. Kalou yalovinaka ko i kemuni. Sega tale e dua na Kalou me tautauvata kei kemuni. Kemuni na Kalou yalovinaka. Kemuni na Kalou dau loloma. Kemuni na vutu ni loloma. Kemuni na neimami vunivuni edaidai. Kemuni na vu ni vakacegu edaidai. Aleluya, aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na soqo ni vinaka oqo. Keimami vakatusa na Kalou ni keimami sa tiko ena nomuni serau. Vinaka vakalevu Jiova ni lewe vuqa. Aleluya, you are Adonai. Yes, Lord. You are the ruler, you are the owner. And you are the sovereign master. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga, e sega na vosa e rakorako. E sega na dua na vosa e matau. E sega na dua na vosa e kilikili. Me veisotaraki vata kei na nomuni levu. Kei na nomuni vinaka na neimami Kalou. Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami ena soqo ni vinaka oqo. Turaga, keimami lako mai na Kalou ni keimami kila ni o kemuni na neimami Kalou. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni na neimami nuinui bulabula. Kemuni na neimami vakavakacegu ena veigauna. Se cava keimami lako curuma na Kalou, o kemuni o ni voleka e o Jisu. Keimami vakatusa edaidai na nomuni serau keimami tiko kina edaidai. Vei koya e tauvimate sa na bula. We decree and declare there's healing in the house. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jiova. Yes, Lord. Kemuni ko Jiova Rafa. Na dua na veivakabulai levu. Kemuni o ni vosa ga e rai na mataboko. E duri na lokiloki. E duri na lokiloki. Vinaka vakalevu vei koya e tauvi cancer. Keimami sa vakatusa, keimami dua vata edaidai. Ni keimami tiko ena nomuni serau. Ena vakacavai kina na vosa ni bula. Vinaka vakalevu Turaga vei koya e cancer. Me vaka na marama tu. Yes, Lord. A sa tu vakadua na yacana. na siga me cabora tiko na noda soqoni. Haleluya, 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 haleluya. Keimami tiko ena yalo ni vakavinavinaka na Kalou ena nomuni sere. Ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Veika taucoko keimami sa cabora lesu vei kemuni ena yalo ni vakavinavinaka. Ni keimami kila o kemuni sega vakadua ni dau vosa lasu. Ko ni dau rogoca na neimami tagi, ni keimami tagi, ko ni dau rogoca na neimami vosa. Vosa minimini na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami tagi. Keimami sa cabora lesu vei kemuni na veika taucoko Turaga na vakayacori ena siga nikua. O, me na vakasukai ga vei kemuni na cecere. Ni vakananumi tiko na nomuni dra na Kalou, ko ni mai mate kina na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na mawe ni kemuni. Keimami sa vakabulai kina ena siga nikua. Me na vakarokorokotaki ga na yacamuni. Vinaka sara vakalevu Turaga na bogi. Keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere. Masu saka i sara na yacamuni ga Jisu. Ka iVakabula dina duadua ga. Amen, amen. Hallelujah. Vakatara tiko na italatala Sele, kauta tiko mai na buleti ni soli. Mai vakacacabo vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. Na Kalou sa tiko eke. Hallelujah. Praise the Lord. Kauta tiko mai na buleti ni soli. Kauta cake sara tiko mai na nomu soli vua na Kalou edaidai. Hallelujah. Mai vakacabora, mai vakacabora tale ga na yalomu vua na Kalou edaidai. Ni laga tiko na italatala ni sere. Hallelujah. Hallelujah. Katini, madrali, veika e vakavuqa tiko kina na Kalou edaidai. Kei na tokoni na cakacaka ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Kerea meda cuva ki sobu masu. Tamai keimami vakabula, keimami tacake vei kemuni. Keimami mai cabora neimami bula vei kemuni. Keimami raica nomuni serau na Kalou. Keimami dua vata kei na ka tukuna parofita na Aisea. E dodonu, e dodonu, e dodonu. Io. O Jiova na lewe vuqa. Sinai ki vuravura na nomuni caka. Na vakalevu nomuni serau na yakavi ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na healing na Kalou, keimami sa receive-taka. Na veivakabulai na Kalou. Baleta ni kemuni ni se bera ni veisau. Io. Kemuni ni se duadua tiko ga. Kemuni o Jiova Rafa na Kalou. Ko na nomuni vosa na Kalou. The name of the Lord. Turaga, we will run to. And we will be saved. Turaga, na nomuni vosa, Turaga, keimami duri kina na Kalou na yakavi ni siga nikua. Ni o kemuni, Turaga, ni na solia na bula na Kalou. Kemuni ni lako mai me rawa vei keimami na bula, me rawa vakalevu sara na Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na yakavi ni siga nikua na Kalou. Na vakalevu, Turaga, nomuni na veivakarautaki na loma ni soqosoqo lotu oqo. Na vakalevu nomuni na veivakarautaki na loma ni matavuvale yadudua. Na loma ni bula yadudua na Kalou. Baleta kemuni o Jiova Jaire, na Kalou se bera ni veisau. Kemuni dau veivakarautaki na neimami bula na Kalou. Ni na vakatawana na kovate oya. Ni na sotava na vuvale oya, Turaga. Ni keimami tagi yani vei kemuni, kemuni ni na rogo mai vei keimami na Kalou. Na vakalevu nomuni veivakarautaki na Kalou. Keimami duri na yakavi ni siga nikua na Kalou. Keimami raica neimami bula na Kalou. Keimami kerea mo ni na vosoti keimami na Kalou. Keimami sega ni dau yacova na ka ni vakarautaki kina na Kalou. Na yakavi ni siga nikua na Kalou, keimami kerei kemuni Turaga, mo ni na vakasavasavataki keimami tale mada. Sega ni savai keimami tale mada na Kalou. Me ka talei neimami vakacaca. siga nikua na Kalou. Me kemuni rai mai, mo ni vakadonuya Turaga, mo ni vakaiotaka Turaga na sere laga. Turaga, na liga e lave yani vei kemuni. Ni kemuni ni sa rui Kalou savasava. Sa dodonu me keimami savasava. Haleluya. Vinaka vakalevu sara Turaga na yakavi ni siga vinaka nikua na Kalou. Era duri na luvemuni Turaga, era kauta mai na nodra siga, na nodra madrali. Era mai laveta vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na promotion na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na bula vuavuai, vinaka vakalevu Turaga na bula sautu. Qo sa lako kece ga mai vei kemuni na Kalou. Keimami na qarauna me keimami na dau laveti kemuni ena veiveigauna kece ga na Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka Turaga, vinaka vakalevu na bula sautu. Keimami na qarauna Turaga na veika kece ga ena soli tiko ga vei kemuni na cecere, na lagilagi ena veigauna kece sara na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Hallelujah. Ena yakavi vinaka edaidai. Wavoki mada ga, lululu ena yakavi vinaka ni siga nikua, marautaka na wekamu. Aleluya. Drau tiko vata na vale ni Kalou ena siga nikua. Aleluya. Dua na ka bulabula toka, e? Praise the Lord. Hallelujah. Meda meke mada vua na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Da marautaki koya tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. ni sa sega ni rawa, na Kalou e tukuna tu mai, yes, I can. Yes, I'm able. Hallelujah. To do super abundantly, exceedingly, more than you can ask or even think of. Praise the Lord. Au sa vakasamataka tiko, ka qo mo cakava, ka qo sa tawa, o tukuna vei au edaidai, na vanua sa yala kina na tamata, na Kalou sa raica kina. Praise the Lord. Vanua sa tiko kina qori, na Kalou ena tosoi iko. You have to believe in Him. Praise the Lord. Believe with God. Ena siga vinaka nikua, believe in Him. He is our God. And He is able to do exceedingly abundantly more than you can ask or even think of. Praise the Lord. Provision, healing, protection, e nona tiko na Kalou edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vakarau tiko meda rawata na teveli ni vakayakavi ni Turaga edaidai. Au vakabauta ni Kalou sa vosa tiko vei keda. Sa talevi keda tiko edaidai. Dua na gauna bibi da mai vakananuma kina na veika mai vakayacori na delana mai Kalivari. Au vakabauta ni da na vakarautaka na yaloda. Laga tiko e dua na italetale ni sere. Vakarautaka kina na yalomu edaidai me na vosa vei iko. Eda na mai veitomani kina na tepeli tabu ena yakavi vinaka edaidai. Me ni timataka na tepeli Turaga, sega ni dua e vakuai kina. Qo na nona tepeli na Turaga, it's a Lord's table, and everybody is welcome to partake from the Lord's table. On his table we have the bread, symbolizing the body that was broken for all of us, humanity, if I may say that. And also on the table, we have the cup that is filled with wine that symbolizes the blood of Jesus that was shed on behalf of humanity. And that's why we have come to the Lord, because of the sacrifice that was done for us. We've been cautioned by Paul the Apostle to be cautious when we partake of the Lord's table. So I wanna warn us on that, that we need to examine ourselves before we partake of the Lord's table. Meda dui dikevi keda taucoko sara. O iko dikevi iko, au dikevi au. Amen. Ka daru vakayacora me daru kakua ni vakaitavi, daru sega ni kila na kena ibalebale. Kena ibalebale, you're just doing it without meaning. Maybe just routine, every new month of the month, every new Sunday of the month, we partake. Me vakaibalebale vei keda na yago ni Turaga, e? Na vakayakavi ni Turaga. Ka mai vakayacora, ka tiko na tu, ka tiko bula, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. You do this in remembrance of him. Ka taucoko e vakayacora. Vakananuma, vakananuma, vakananuma. Au na kauta mai vei keda na imatai ni Pita na kena wase e 2 na tikina e 24. Me rawa ni vukei keda na noda vakananuma na ka e vakayacora na Turaga. Kaya vei keda na iVola Tabu, he himself. Kena ibalebale na Turaga ga vakataki koya. A sega ni dua rau lewe rua e kaya na kauveilatai. A sega tale ga ni dua e vukei koya me baleta na noda iva. He himself bore our sins in his body on the cross. E kaya o Pita, so that we might die to sin. Na noda leqa o keda na ivalavala ca. Ia na nona mai mate o koya ena vukuda, o keda eda sa sereki mai kina mai na ivesu ni valavala ca. E bokoci kina na, so that we might die to sin and live for righteousness. Sa qai tomana o Pita, by his stripes you are healed, or you were healed. It's about total healing, restoration with the Lord, fellowship, vakasavasavataki ena dra, vakamalumalumutaki na ivalavala ca ka da dau malumalumu kina. Amen. Ya na ka taucoko mai vakayacora. Na Roma na kena wase 6, e tukuna ga vaqo, mo vakatauvatani iko vata kei na nona mate. You identify with his death. E, au dau cakava ya, au dau vaqo, Lord, na nomuni mate na kauveilatai sa vakoti tale ga kina, vakoti tale ga kina na noqu tamata makawa. Na inoke makawa, sinful nature. Sa vakoti vata. Oti ya, sa bula na Turaga. Ni bula na Turaga, na noqu tamata makawa tale ga sa bula vata kei Karisito. Oti ya sa qai vakaturi cake na Turaga o Jisu ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Au tale ga au sa qai vakaturi cake na tamata vou, na tamata sucu vou. Ka sa vakanamata ki lomalagi. That is na noqu identify with his death, with his burial, and with his resurrection. Na tamata vou. Na tamata sa sega ni vesuki ena ivalavala ca. Hallelujah. He bore our sins in his body on the cross so that we might die to sin. Kaya kina o Paula, o ira kemudou sa kitaka tiko na ivalavala ca, dou kitaka tiko vakacava na ivalavala ca? Baleta na tamata ko dodonu me kitaka na ivalavala ca sa vakamalumalumutaki vua na kaukauwa ni ivalavala ca. Amen. Me na vukei keda kina na Kalou ena yakavi ni siga edai. Au kerea meda na cuva ki sobu ena masu, vakatusa na nomu ivalavala ca, vakatusa na nomu bula, dikevi iko, dikevi iko, dikevi iko, dikevi iko, dikevi iko. Keimami tu ena nomuni serau Turaga, tu e matai keimami na tepeli, o ni vakarautaka na Kalou. Marautaka na veivakarautaki o ni vakayacora Turaga Jisu. O ni biuta vata na Kalou, me rawa kina vei keimami me keimami liaci keimami kina. Rawa kina vei keimami me keimami vakananumi kemuni kina Turaga Jisu. Keimami sa dikevi keimami vakayadudua sara ena lotu oqo na Kalou, bera ni keimami dodoliga, keimami sa vakatusa na neimami ivalavala ca taucoko. Na ivalavala ca taucoko keimami sa vakayacora na Turaga. Keimami cala kina e matamuni, keimami sa vakatusa e matamuni Jiova edaidai. Keimami sa kerea na veivakasavasavataki ena dra ni Turaga o Jisu, na nomuni vosa keimami vakananumi kemuni kina edaidai, ena imatai ni Joni na kena wase 1 tikina e 9. A vei keimami na nomuni vosa, kevaka keimami vakatusa na neimami ivalavala ca, ni sa yalodina ka yalododonu ko i kemuni Jiova. Mo ni bokoca na neimami ivalavala ca, ka vakasavasavataki keimami mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Keimami sa vakavinavinakataka na veivakasavasavataki ni sa vakayacora vei keimami edaidai na Kalou. Keimami sa savasava e matamuni na Kalou. Vakarau mai keimami na dodoliga na Kalou. Keimami sa kerea na Kalou mo ni vakalougatataka vei keimami na vakayakavi ni Turaga oqo. Vakaibalebaletaka vei keimami Turaga na Yalo Tabu. Haleluya. Na yagomuni ka dovi, na yagomuni ka warolaki, na yagomuni ka lausua, na yagomuni ka vakamavoataki. A vei keimami, haleluya. Na imatai ni Pita na kena wase 2 na tikina e 24. Ni o kemuni ko ni colata na neimami ivalavala ca ena yagomuni ena kauveilatai. Me rawa kina vei keimami me keimami mate na tamata makawa kei na ivalavala ca. Bula na tamata vou, haleluya. Bula na savasava. Bula na nomuni vosa, bula na yalododonu. Keimami vakatusa edaidai that we are living for righteousness. Na nomuni yalododonu Turaga Jisu, sa neimami yalododonu. Na nomuni kaukauwa, sa neimami kaukauwa. Haleluya. Keimami sa sucu vou, keimami sa luve ni Kalou edaidai. Na vakalevu sara. Keimami na vakayacora oqo Turaga. Haleluya. Me keimami vakananumi kemuni kina Turaga. Ena lako mai na temi ni gusu keimami, na vakamolimoli kei na vakavinavinaka vei kemuni Jiova kei na Luvemuni ko Jisu. Vakalougatataka na liga vakayadua sara ena dodoliga edaidai, me ra kana ka gunu mai na nomuni tepeli. Vakaitavi mata na Kalou mai na veivakabulai edaidai. Vakavesuki ena sereki edaidai. Koya na voleka edaidai. Ai vakatataro na saumi na nona taro. Haleluya. Sa voleka na siga ni neimami vakabulai. Ni vakavinavinakataka na Kalou na nomuni tepeli. Haleluya. Nomuni kina lagilagi Jisu na iVakabula dina duadua. Amen. Ena tuku vei keda. Okay, ni taura mada. Sa na veisolia tiko vei keda. Prepare tu ga mai na ka taucoko, sa da bula tu qo i Amerika. Sa tu so na rau veisolia tiko ena matabose ni tuirara. Taga tiko vei keda dua na itavi sere. Amen. Vakanamata tiko. The Madrai vata kei na rau qori, rau sa, na ka sa solia qori vei iko. Mo cega na kena imatai ni cega, e? Amen. Imatai ni cega e tiko kina na madrai. Praise the Lord, e? Oti ya, sa qai tiko tale na ikarua ni cega, na mo cega tale ga ya, e? Mo cega tale ga ya. Praise the Lord. Ia, matai na madrai. Oti ya, sa qai tiko tale kena ikarua, me qai dolava vei iko na bilo. Dolava vei iko na bilo, e? Ia, taviwaraki, taviwaraki, taviwaraki. Taviwaraki. Amen. Hallelujah. Dolava mada na imatai ni kena icega. Oti ya sa tiko kina na madrai. Taura sara na madrai. Oti ya qai dolava tale na kena iuve na bilo. Praise the Lord. Sa dola ya, qai taura toka. Amen. Praise the Lord, e? Kaya vei keda na iVola Tabu, rau ni kaya vei keda na Matai ni Korinica kena wase 11 na tikina e 23, lako sobu me yacova na tikina e 26, e. Niu a rogoca mai vua na Turaga na ka kau a tukuna tale ga vei kemudou, ni sa taura na ibuli madrai na Turaga ko Jisu ena bogi sa solia yani kina ko koya. Ia ni sa vakavinavinaka oti sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. The bread symbolizes his body that was broken for all of us. And we need to be thankful for the Lord for that. Sa vaka tale ga kina na bilo ni sa kania oti na vakayakavi, o koya sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ena noqu dra, ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Amen. Na dra dusia na veiyalayalati vou. Iko sa veiyalayalati vata kei na Turaga. Na ka e yalataka vei iko na Kalou ena nona veiyalayalati, na matai, na vakabokoci ni nomu ivakavakava. That's the first thing ena nomu veiwekani. Agreement with the Lord. Sa bokoci na nomu ivalavala ni o ciqomi Jisu. Sa qai yalataka o koya na bula tawamudu. Yalataka o koya na veitokani ni Yalo Tabu. Yalataka o koya na veimaroroi. That's all part of the covenant. But you should be thankful. Kaya na Turaga, dou kakua soti ni rekitaka e levu na ka. Dou rekitaka ga ni sa volai na yacamudou ena ivola ni bula ni yalomada. Na vakabokoci ni ivalavala ca e dusia vei keda ni sa volai na yacamu ena ivola ni bula ni Lami. O kaya mo kania na madrai, qai gunuva na bilo, qai vakavinavinakataka na Turaga o Jisu. Vakavinavinaka sa bokoci na nomu ivalavala. Jiova ni levu, sa bokoci na nomu ivalavala. Nomu vakabauta na kawakawa ni dra. Haleluya, keimami vakabauta na vakadre ni dra. Keimami vakabauta na veiyalayalati vou ena vuku ni nomuni dra, Turaga Jisu. Keimami vakabauta na nomuni ka dauveikereke ena vuku i keimami. Haleluya. Na isau ni valavala sa saumi oti taucoko. Haleluya. Keimami vakabauta Turaga Jisu. Ni o kemuni na vu ni bula kei na vu ni tucake tale mai na mate. You are the life and the resurrection. Kevaka e dua na tamata vakataki keimami, sa vakabauti kemuni Jisu. Ciqomi kemuni Jisu. Neimami Turaga, neimami iVakabula. Yavi keimami na nomuni vosa, kevaka sa mate, keimami na bula. Kevaka sa bula tiko, keimami na sega sara ni mate. We have life and we have life to the full. Ni rawa na bula, ni rawa vakalevu sara. Ni kaya tale ga vei keimami ena imatai ni Joni 1:12, haleluya. Ni kaya sa vakabauti kemuni Jisu, ni sa solia vei ira na kaukauwa me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou vei ira sa vakabauta na yacamuni. Keimami sa tamata vakabulai. Keimami sa tamata vakabauti Jisu kei na yacamuni. Sa volai na yaca i keimami. Haleluya. Sa volai kina, sa vakarautaki vei keimami. Ni na lesu tale mai Turaga, ko ni na mai kauti keimami vakayadudua. Haleluya. Me keimami veitatakaya vata kei kemuni ena macawa. Keimami na qai tiko vata kei kemuni Jiova. Ka sega sara ni bula. Vinaka na nomuni vakananumi keimami ena vuku ni veisorovaki. Keimami vakavinavinakataki kemuni kina Turaga. Na veivakabula ni tauvimate. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Vinaka vakalevu na open heaven. Hallelujah. Vinaka vakalevu na veimaroroi. Oh, that our life is secure in the Lord. Hallelujah. Keimami sa yalodei vei kemuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki Turaga na Yalo Tabu. Kei vaka na nomuni vosa. Hallelujah. Sa cavuti edaidai. Nomuni vosa e sega ni dau suka tale wale Turaga. Keimami sa duavata na ka e kaya o Pita. Hallelujah. Ni ko ni a mai colata na neimami ivalavala ca ena yagomuni ena kauveilatai. That you bore our sins in your body on the cross, so that we might die to sin and live for righteousness. By your stripes, Lord Jesus, we are healed right now. Thank you for the total package of salvation, healing, baptism in the Holy Spirit, oh God. Keimami na qarauna nomuni na vosa vinaka kina Turaga. Vakavinavinaka tale mada one more time. One more time, one more time. One more time. One more time. Vakavinavinaka tale Turaga. Io. Everybody. Na lotu qo eda lotu tiko ena iserau ni Kalou. E lomani keda na iserau. We are in the glory. The glory of the Most High God. The Shekinah glory. The glory that dwells. Hallelujah. The Shekinah glory, that is the glory that dwells. The glory that tabernacles. Hallelujah. We have the Shekinah glory. That is the Most High God. Because we are saved people. We belong to Jesus. We have that favor. Hallelujah. The supernatural favor. Amen. Amen. Daru sobu tale ena yakavi ni siga edai. Hallelujah. Daru sobu tale. Ia, kena ni kumuni mai na bilo. Ia, sa bilo qori sa disposable, e? Ia, just keep it with you. For souvenir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kila da tiko na nona iserau, da vakabauta tiko ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Da vakabauta ga ni tiko vata kei keda na Turaga na Yalo Tabu. Praise the Lord. Ke dua vata vakasausautaki koya mada, da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena vuku ni talatala qase, au veikidavaki tale tu ga vei keda na lewe ni soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, qaqa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Au rawa ni dodonu mo tukuna ni kemuni bulabula vinaka. Praise the Lord, ni rairai totoka ena siga vinaka nikua, ni sa tiko ga na Kalou, sa totoka na veika kece ga. Praise the Lord. Ena siga vinaka nikua, vei kemudou na gole sara mai Mill Valley, vakakoto so mai vei keitou na tiko i ra qo mai Hayward, vaka kina mai Vallejo, vaka kina vei keitou tiko na tiko i Palo Alto, mai San Jose, mai Sunnyvale, da sa kidavaki kece na vale ni Kalou ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Praise the Lord. Sa tara ni gole cava mo kidavaki ira na wekada era dau tomani keda tiko mai ena loma ni veimacawa. Praise the Lord. Na bulabula vinaka tiko. Keimami vakabula tiko yani vei kemuni na wekamuni, tuakamuni, luvemuni. Keimami sema tiko yani na nomuni valenilotu qo na New Hope Worldwide. Kei na talatala qase dabe tiko, talatala Inoke Malaina Luvatu. Vaka kina vei iratou na matabose, vaka kina vei iratou, vaka kina vei keda na isoqosoqo lotu, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena siga nikua, vei kemudou na vakarorogo tiko mai Australia, Sister Sisi, vaka kina vei kemudou na tiko mai Niusiladi, mai Toga, mai Samoa, Papua New Guinea, mai Vanuatu, Marshall Islands, vaka kina mai Japani, mai Korea, vaka kina vei kemudou na tiko mai Jamani, mai Igiladi, Ireland, Scotland, kemuni na dauqito, keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni ena siga nikua. Keimami masu, ena veitalevi tiko na Kalou vei kemuni na weka i keimami ni vakarorogo tiko mai, ni sema tiko mai Viti ena yakavi vinaka ni siga nikua, keimami bulabula vinaka. Praise the Lord. Keimami marautaka tiko na Kalou. Vakabauta ni kemuni tale ga o ni marautaka tiko na Kalou ena vanua ni tiko mai kina ena siga nikua, ena yakavi vinaka edaidai. Sega ni guilecava meu kidavaki ira tale ga na lewe ni lotu, so vei ira era sega beka ni tiko i valenilotu edaidai, so e cakacaka, so beka tiko na idavodavo ni tauvimate, keimami sa vakatusa tiko ni sa yaco na bula ena siga nikua. Praise the Lord. Na bula vata ga keimami sa sotava eke, keimami vakabauta ni na drodro yani ena siga nikua. Vei iko na vakarorogo tiko mai, iko na vakabula edaidai, na kaukauwa ena yaca i Jisu. Praise the Lord. E sega ni dua na vanua me rawa ni limit-taki kina na Kalou. No distance na Kalou rawa ni vakayaco ka eke, rawa ni vakayaco ka tale ga na vanua o dabe tiko mai kina, o vakarorogo tiko edaidai. Na Kalou rawa ni vakabulai iko tale ga. Ni o vakabauti koya, ni o koya na rawa ni veivakabulai. Praise the Lord. Keimami vakabula tiko yani vei kemuni, keimami masu tiko me na veitalevi tale tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava vei Brother Sivi, vaka kina vei ratou Brother Dua, vaka kina vei Tumeli, vaka kina vei ratou na marama qaqa, rairai totoka ratou duri tiko. Praise the Lord. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo dina Brother Sivi, vaka kina vei kemudou na matasere, mataqiriqiri, rogorogo vinaka, rairai totoka. Praise the Lord. Hallelujah. So tale beka na vosa me cavuti, au sa yaco mada ga i kea. Praise the Lord. Sa totoka tale ga na kena tou irairai, kena uniform, vaka kina vei Brother Tomu tale ga ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Bulabula tale ga o koya ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na turaga na Itali ni dabe toka o koya, ni dabe toka o koya e vakataucokotaka na soqo ni qo. Brother Sunia, praise the Lord. Bula, bula vinaka vua tamai Nina, bula, bula vinaka tale tiko ga vei kidavaki kemuni. Ni sega ni bula, ni bula, ni bula turaga. Ni kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, sega ni guilecavi na siga, praise the Lord. Au kila ni sa levu tiko na ilavo, e tu bula tale tiko ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, ena siga vinaka nikua. Sega tale ni guilecava, so na vulagi tu i loma ni vale. Vulagi tu i kece, e? Praise the Lord. Hallelujah. Dua na marama da dabe tiko mai muri. Keimami sa vakabula tale ga, kidavaki kemuni ena vale ni Kalou ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Keimami vakabauta ni Kalou ena sotavi kemuni. O ni sega ni tiko cala, o ni tiko donu. Ena vanua e qaravi kina na Kalou ni veikalou kei na Turaga ni veituraga. Sega ni guilecava meu kidavaka tale ga na noda vulagi tale ga gole mai Viti. Praise the Lord. O talatala Matai, praise the Lord. Sivo, bula, bula vinaka tale tiko ga o koya ena siga vinaka nikua, rairai rokoroko vinaka tu ena siga vinaka nikua. O koya sa bole tu o koya na vanua ga ni biu kina. Kevaka ni vinakata mo ni lai masulaki, sa tu vakarau tu o koya ena siga vinaka nikua. O koya na gone caka tiko i Sierra Leone qo, ena lesu tale tiko mai. Praise the Lord, me veivuke tale tiko vei keda. Keimami na masu tiko me na veivakalougatataki tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecava meu kidavaka na matavuvale vakaitalatala, Talatala Inoke Baleinoluvatu, vaka kina vei Ratina Noa, Seini, vaka kina vei Dua, vaka kina vei Tukana, vaka kina vei Sista Ana. Dou sa kidavaki, keimami marautaki kemudou, keimami kalougata ni ko ni tamani soqosoqo lotu, vaka na tina ni soqosoqo lotu ena yakavi vinaka ni siga. Neimami masu me na veitalai, veivakalougatataki tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Au sega tale ni taura vakadede vei keda, au ia vakayacora tale ga na Really Men's mai cake. Praise the Lord. Dina ni dou sega na vo ni men's, keitou sa bau mata toka, keitou veilea vaka toka. Praise the Lord. Keitou sa toro toka na ibola, rua se tolu, toso ga, na qai qo sa na qai ga. Praise the Lord. Keitou lewe toka na mana noa, praise the Lord. Keitou vakavinavinaka sa toso tiko na men's. Au vakabauta tiko ni sa toso tiko. Praise the Lord. Ka qo me toso tiko ga, kakua ga ni da davo. Tukuna tiko o talatala Matai Sivu Nanoa, me kakua ga ni davo tu. Praise the Lord, me vaka davo tu na tuwawa mai Sabeto, e? Hallelujah. Turaga me sa backbone, me sa toso tale tu ga. Praise the Lord. Vei kemudou tale ga na men's, na macawa mai qo, turaga, lai veivakani tale na macawa mai qo na siga Vakarauwai. Ke o galala, gole mai. Kevaka sega, keitou ga na lewe vica sa kedatou tiko ya. Praise the Lord. Qai ga mai na ilavo, vakalevu ga mai na ilavo. Ke o sega ni qai mai, vakadrodro ga mai na ilavo. Praise the Lord. Hallelujah. Koya ga e vica na ka me kacivaki vei keda na siga nikua, so sa tukuna na italatala. E bulabula vinaka tiko o koya, dua mada na vakasausau levu vua na Kalou. Na ka ga, na ikuri ga ni ka me kacivaki, dua na noda pledge ga me baleti keitou na veitinani. E tiko vei au na yacamuni taucoko. Sausau mai vakalalai se sauma mai vakadua, ena vinaka sara ya. Amen. Ka marautaki vei au meu kacivaka ni o Radini Meri sa lai cabeta tale ko dua na itutu vou. Dua mada na vakasausau vua na Turaga na WM, National Fellowship na WM. Sa lai tara ko na itutu vakavunivola. Amen. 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 Na Kalou sa na mai cava tiko nikua. Mataka ni sa na sereki. Amen. Baleta ena vakayacori tale tiko ga dua na sasaga mai Koti Madera. Na sasaga, na nodratou sasaga mai kea. Dua na tatavu. Ni o wavoki ni kea lai veivuke. Lai veivuke sara mada ga na tatavu. Lai veivuke tale ga na tekiteki ga. Ko sega ni bera, dodoliga sara. Dua sara na kemu cava. Amen. Na nodratou veivakamau na anniversary mai cake na ika23, 24 kei na ika25 ni Sepiteba, e sa vula ga qo. Sa masu vaka tiko ga yani na tolu na siga ni lotu ena vakayacori tiko ena veibogi. Na noda New Year service tale ga sa na mai vakayacori ke. Sa na mai rusi ke. Praise the Lord. Au kacivaka ya baleta mo ni masulaka mai. Ka taucoko e kacivaki ni bau masulaka mada ga. Baleta na iVolatabu e kaya vei keda, ka kece me vakarokorokotaki vua na Kalou, ena qai vakadodonutaka o koya na noda lakolako. Me tukuni vua, tukuni vua, kakua ni sa kacivaki tu ga qo, da qai lako mai. Praise the Lord. Masulaka vinaka na soqoni me na duatani vei keda na lotu ena New Year, e? Tevu tiko na 9. Praise the Lord. E sa kacivaki rawa tiko vei keda me da masulaka tiko mai. Na nodratou lotu tale ga na Macuata na Siga Vakarauwai qo, e 5 na kaloko i ke. Amen. Ke o sega ni lako mai, masu mada ga mai. Masu mai na lotu qo, vakaraitaka na praise and worship ni vale ni lotu. Na lotu me rawa ni veisiko kina na Kalou, vei ira na macuata, vaka kina vei ira na lako tiko rawa ena lotu ya. Amen. Praise the Lord. Masumasu ni Vakaraubuka, sa kerei mo ni lako mai. Au na kacivaka tiko ga ni ke. Au na kacivaka tiko ga ni ke. Me yacova na gauna sa lesu mai kina na Turaga. Sa Turaga, sa rauta na masu. That's the end. Amen. Ha? Se vacava? Kaya vei keda na iVolatabu, dou masu tiko ga. Ka kakua ni, pray at all times. Okay. Na masu ni Vakaraubuka. Kena ka e dua tani kina na masu ya? That's corporate prayer. That's the body praying. You have your own individual prayer. Praise the Lord. Don't miss that. Don't neglect that. But at the same time, we have corporate prayer. Na ka e tosoi keda tu qo na masu. Kevaka sa sega na masu, io. E sa rawa ni play football sara ga na vunicai vaqo. Praise the Lord. Na ka ga e tarova tiko na nona mai veicaqe tiko o koya, baleta na masu. Sa sega ni mai veicaqe o koya, sa laucaqe tiko ga o koya. Amen, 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 amen. Kaya vei keda na Same, kena wase 91, ni rogoca vinaka sara qo. He who dwells in the shelter, tukuna o koya, you will trample. You will trample upon the lion and the shepherd, upon the great lion. Amen. We trample, we tread. Sega ni mai butuki iko tiko na vu ni ca. Ha? Sa butuki iko na vu ni ca, iko sa no power tiko. No power tiko, kaya vei keda na iVolatabu, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Amen. Cell ministry ena loma ni macawa, tomani tiko ga vei keda. Amen. Da vakavinavinaka tiko ni bulabula vinaka tiko na talatala mataqali, tou tiko vata na bose mai cake, lai vosa tiko o koya, lai veivakayaloqaqataki tiko. Amen. E kemuni koya da rogoca sara na. Amen. Vakavinavinaka vakalevu ni bulabula vinaka tiko Tumeli. Amen. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakarorogo me da rogoca e dua na sere, special lava vei kemuni na vakarorogo tiko mai, nanuma vinaka sara tiko na neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga. Na neimami masu me vakadinadinataki koya na Kalou vei kemuni. Beka ni bula cava o lako curuma, haleluya. Na Kalou e sega ni yawa vei keda edaidai. Koya na tatara ga yani, haleluya. Ena siga tiko qo, na Yalo Tabu ena vukei. Haleluya, ka na tara na bula. Ena yakavi ni siga edaidai, na sere oqo e vagolei vei kemuni na vakarorogo tiko mai, me na vakalougatataki keda kina na Turaga ena yakavi ni siga. God bless you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Yo, hallelujah. Baleta na Iperiu, it's alive and active. Amen. Hallelujah. Koya na cakacaka yani vei iko, kevaka o dolava iko ena yakavi ni siga nidai. Kaya tale ga vei keda na Aisea, vakabauta kei na wase 59. Hallelujah. Na vosa sa tala koya na sega ni dau suka tale wale. E vaka na uca mai lomalagi. Hallelujah. Na gauna e tau mai kina e vuravura. E vakamawe na uca, hallelujah, vaka kina na vosa ni Kalou. Ena dau vakamawe na vosa ni Kalou. Yes, Lord. Vakamawe na yalomu. Hallelujah, na vosa ni Kalou. Ena vosa kina vei keda ko Jiova na lewe vuqa. Amen. Heaven and earth will pass away, but my word will remain. In this place of worship. Yes, let's worship the Lord. In this place of worship. Lord, you know, Lord, you know me. Oh, Lord, you know my heart. In worship, we are God's friend. We are His friend. Dabe sobu tale na yakavi ni siga edai. Vinaka vakalevu praise and worship, vinaka vakalevu na vakaitavi, vinaka vakalevu na vakacacabo. Amen. Bulabula vinaka tiko na noda dauvunau ena lotu oqo. Na italatala Mataiasi Sivo, Matai Sivo. Koya era na ka sa balavu na lotu. Kevaka e dau vakamakubuni na lotu, koya sa na tiko na cafeteria. Kevaka e dau vakamakubuni na lotu, e? Baleta sa au qai lotu yani Lautoka sa tu tale tu kina o koya. Sa tu tale tu i loma o koya. Amen. Praise the Lord. Da vakavinavinaka me yakavi qo, sa qarava tu ga na Turaga. Vakadinadinataka tiko o koya na vinaka na Turaga. Kevaka da vakasausau vua na Turaga, vaka mai talatala. Da vakaitavi keda, vakalougatataki keda na Turaga. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise the Lord. Au via rerevaka tale na matamuni. Amen. Hallelujah. Au dau sega ni kila tu na yalomuni. So e marau tu ni mai lotu, so e lomabibi tu. So e sega ni kila se moce tu ga mai vale, se kauta tu ga mai na nona moce i vale lotu. Io, vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Se na siga levu edaidai ni da mai tiko ena nona vale, me da mai qarava kina na Kalou oqo. Kalou oqo se sega ni veisau. 40 na yabaki na noqu qarava tiko mai na Kalou oqo. Au se sega ni bau raica vakadua e dua na gauna meu kila ni veisau na Kalou oqo. Haleluya. Sa dina tu kina na vosa ni Kalou ya, na Kalou oqo sa o koya, o koya tiko ga mai na gauna sa oti. Edaidai, eda na veisau na tamata, eda na yali na tamata, o koya oqo ena sega ni veisau. Haleluya. Kau tiko ga mai kina na nona loma ni bai. Ke o tiko ga ni tautuba, se mai taudaku, o na sega ni kila o iko na cava na vinaka ni Kalou oqo. Haleluya. Kevaka o tukuna vaqo, lako ni dua tukuna vaqo vei iko, ei, sa kana vinaka dina na madrai qo. Se sa kana vinaka dina na ka qo. O na sega rawa ni kila na kena ikanakana, vakavo me sa solia o koya mo kania sara ga me vakadinadinataka. Haleluya. Na Kalou oqo ke o rogoca tiko ga mai tautuba, era kaya tiko ni vinaka, Kalou vinaka, Kalou vinaka, Kalou dina, Kalou kaukauwa. Kevaka o sega ni mai tovolea, turaga kei na marama, o na calata tiko na Kalou vinaka oqo. Haleluya. Au vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni ena siga edaidai, au vakavinavinaka vua na turaga na italatala ni rawa ni mai tu cake tu ena itutu tabu oqo. Tutu oqo e sega ni rawa ni soli vakaveitalia. Au vakavinavinaka na nona vakabauti au, au mai duri kina eke meu mai wasea kina na vosa ni Kalou vei keda na siga levu edaidai. Au vakavinavinakataki ira na wekaqu tale ga era tiko qo, ra tiko mai Lautoka, keimami mai sota eke, au vakavinavinakataki kemuni. Au nanuma ga de sa sega tale ni da sota tale vakadua. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da mai sota tale nikua, au mai sotava tale ga e dua na wekaqu vinaka sara voleka vei au na turaga dabe toka qo, o Bulu. Haleluya. Vakavinavinaka vua na Kalou. Sa vinaka na Kalou oqo. Ke sega na Kalou oqo, au sega ni rawa ni mai tiko eke, au sega ni rawa ni lako mai me raici kemuni. Ena nona vinaka na Kalou oqo, vata kei na noqu vakabauti koya tu mai, e kauti au mai kina na Kalou oqo ena dela ni vuravura oqo, meu yaco mai ki na vanua oqo o Amerika. Haleluya. Kemuni kece oqo ni lako mai, au sega ni kila, o ni vaka, na cava dau tukuni tu ya, sponsor. O ni vakasaqara na nomuni sponsor mo ni lako mai kina eke. O koya vosa tiko e sponsor ga levu duadua ga mai lomalagi e soli vei au. Haleluya. O yaco rawa mai kina eke. Na vakabauta na Kalou oqo, 40 na yabaki au se vakabauta tu ga na Kalou oqo me matai ni gauna au curuma kina na valenilotu me yacova oqo, e sega ni veisau vakadua. Haleluya. Au na vunau tiko vei keda na siga levu edaidai, ena sega ni dede na ivunau oqo. Sega ni dede na ivunau oqo. Na ka ga au vinakata ena siga levu edaidai, vakayadrati koya ga koya tiko e loma qori. Koya ga tiko e loma qori, au vinakata meu vunau vei koya ena siga levu edaidai. Meu rawa niu biuta vei koya se meu solia vei koya tiko e loma qori eso na vosa ni Kalou me rawa ni yadra kina o koya e moce tiko qori. Koya duadua e bibi, o koya tiko e loma qori vei. Haleluya. Baleta ni na lako live o koya na yago oqo, ena lako live o koya eke, ena yaco ga e vuravura oqo. O koya tiko e loma qori, au vinakata meu vosa vua ena siga levu edaidai. O koya oqo ena yaco sara vua na Kalou. Haleluya. Praise the Lord. E vakacava na nomu lako yani vua na Kalou? Ena ciqomi iko na Kalou se na biuti iko vakatikitiki o koya? Haleluya. Vuqa na gauna eda vakaukaukataka vakalevu sara na yago oqo, eda vakaisulutaki koya vakavinaka, eda vakani koya vakavinaka, eda guilecava tiko meda vakani koya, vakaisulutaki koya vakavinaka, o koya tiko e loma oqo. Haleluya. O koya tiko e loma oqo, rawa ni vakavinakataka na nomu bula, e rawa tale ga ni vakacacana na nomu bula. Kevaka o tauri iko cala, ena lako vakatani o koya. Ke o sa biuti koya vakavinaka, vakadavori koya vakavinaka na dua na vanua, i lomalagi na tawamudu, rau na yaco kina ena yakavi edaidai. Haleluya. Ni vakasausau mada. Io. turaga, so na marama ni Yasawa ena siga levu edaidai. Haleluya. Au na vunau tiko vei keda na siga levu edaidai. Ena raica na nomu iVola Tabu. Na iKarua ni Veigauna, na kena wase e 7. Haleluya. Kena wase e 7. Qai laki, au na sega ni wilika vei keda na siga levu edaidai. Au na taura wale ga e dua na tikina vei keda. Mai na imatai ga ni tikina, ena vica na tikina oqo. A vuna na vinakata mo na vagolei keda kina e tiko na tikina e 14. Haleluya. Na tikina e 14, au na vinakata mo na tauri keda kina vakalekaleka na siga levu edaidai. Vaka na kena rorogo. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata era sa vakayacani ena yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Haleluya! Vosa ni Kalou vei keda na yakavi edaidai, tukuna vaqo, ia kevaka era na vakamalumalumutaki ira ga. Niu wilika mai na wase ni vola oqo, niu wilika mai na wase e 7. Au lako mai. E dua na vakacabo isoro vakaitamera. Se bera beka niu raica na iVolatabu na vakacabo isoro oqo. Se sega tale beka e dua na gauna au kunea kina na vakacabo isoro levu duadua beka e vakayacora na Isireli. E vakayacora na gauna ni Solomoni na tui. E tukuni iVolatabu ni 200 vakacaca na udolu na bulumakau. 200 vakacaca tale ga na udolu na sipi e vakacabori ga ena dua na siga. Sa vakadua bula na ka ya. Haleluya. Eda raica i ke na vanua oqo, turaga kei na marama, na gaunisala e dredre me ra vakacabora kina na nodra isoro ena gauna makawa. O sa mai kalougata iko na siga nikua, sa sega ni caka tiko na mataqali vakacabo isoro oqo. Sa mate na Turaga o Jisu mai Kalivari, sa i koya ga oqo na noda isoro levu duadua ena siga edaidai. Haleluya. E 200 vakacaca na udolu na bulumakau me lai kau mai, me mai vakacabori. Qo sa qo dua na tama ni cakacaka levu. Eda vakasamataka qo e dua na tama ni cakacaka levu. Haleluya. Me dua na tamata, dua na nona isoro, dua na tamata, dua na bulumakau, dua na tamata, dua na sipi, kau mai, me mai vakacabori tiko me baleta na nona ivalavala ca. E 200 vakacaca na udolu, e rawa vakacava me caka tu na mataqali cakacaka levu na vakacabo isoro? Turaga kei na marama, kevaka meda sotava mai na gauna oqo me caka tu na veivakacabo isoro, sa dua na bulumakau vakaitamera na mai bini tu i tuba qori me vakacabori tiko vua na Kalou. Haleluya. Sa sega vei iko na ogaoga, sa sega tale vei iko na vakaqara, sa sega tale vei iko na susu bulumakau. E dua ga na isoro levu duadua ena dabe tiko kina e loma ni vale oqo ena mataka edaidai, sa i koya na Gone Turaga o Jisu duadua ga ena siga edaidai. Haleluya. Au taleitaka na wase ni vola oqo. E tukuni vaqo na kena imatai ni tikina. Au vinakata meu kauti keda lesu mada ena masu ena siga levu edaidai. Masu e dua na ka bibi na masu. E dua tale ga na cakacaka e tara na noda bula vata kei na Kalou, e veitaratara kina na Kalou vata kei na tamata na masu. Masu e ka bibi na masu, e ka vinaka tale ga, e ka taleitaki tale ga na masu. Kevaka o iko tamata dau masu, o na kila na cava na vinaka ni masu. Haleluya. Tukuna na iVolatabu, sa masu na turaga o Tevita, na tui o Solomoni. Sa masu o koya. Ena gauna sa masu tiko kina, au na wilika mada na imatai ni kena tikina na wase 7. Ia ni sa tinia ko Solomoni na nona masumasu, sa lutu mai lomalagi na buka waqa, ka sa kania na isoro kama kei na imadrali, ka sa vakasinaita na vale serau i Jiova. Haleluya. A sa sega ga ni curu rawa ki na vale i Jiova ko ira na beke, ni sa vakasinaiti na vale i Jiova ena iserau i Jiova. Aleluya. Turaga kei na marama, na siga levu edaidai. Masu sa dua na ka kaukaua. Kaya vaqo na iVolatabu, ni sa masumasu tiko o Tevita, sa qai basika mai na iserau ni Kalou. Ke o sa gadreva na iserau ni Kalou, turaga kei na marama, ena veimataka lailai ni Siga Tabu, dua na aua, mai dabe i ke, mai masumasu i ke, o na raica kina na iserau ni Kalou ena lutu sobu mai. Aleluya. O Solomoni e lai dabe o koya me masumasu vua na Kalou. Ni sa masumasu tiko, kaya na iVolatabu, sa qai lutu mai na nona iserau na Kalou. Turaga kei na marama, e sega tale ni dua na vanua eda kunea kina na iserau ni Kalou. Eda rawa ni kunea ga ena loma ni vale oqo. Kevaka eda sa lomavata kina, meda lako mai, meda mai masuta na Kalou oqo, ena lutu mai kina na nona iserau na Kalou. Aleluya. Turaga kei na marama, ni sa lutu na iserau ni Kalou, e dredre vei iko mo dabe tiko vakadua na vanua dabe tiko kina. Ena talevi mai, ena talavi mai na yalomu, talavi mai na yalomu. Ena nomu vinakata mo ni o sa vakila na iserau ni Kalou vei iko, o na sega ni rawa ni tiko vakamalua. Aleluya. Turaga na Kalou vosa, kemuni na marama, turaga kei na marama, ena isamusamu levu ni lotu oqo, na Kalou oqo sa veikalou vinaka vei keda na siga edaidai. Aleluya. Kaya na iVolatabu ni sa masumasu tiko o Tevita. Ena siga edaidai sa masumasu tiko o Tevita. Kaya na iVolatabu sa qai lutu mai. Lutu mai na nona iserau lagilagi na Kalou. Sa rauta me kaya tiko o Solomoni, au taleitaka tu na ka, au meu tiko ga na vale i Jiova. Cava meu cakava tiko? Meu vakaraitaka sara tiko na nona lagilagi na Kalou oqo. Turaga kei na marama, ke o vinakata na lagilagi ni Kalou, mai dabe ke e dua na aua, sogo e dua na aua me caka na lotu, mai dabe ke, mai masu, o na qai raica kina na iserau ni Kalou. Aleluya. Ena gauna ni qai tekivu kina vaqo na lotu, sa robota tu na loma ni vale oqo na iserau ni Kalou. Aleluya. Kaya vaqo na iVolatabu, ena gauna sa lutu mai kina na iserau ni Kalou, era rai mai tautuba. Era o ira na tiko mai tautuba, era sa raica ni sa lutu mai na iserau ni Kalou, sa sega rawa ni tauri ira, era sa cuva sobu ki na qele, mera vakarokorokotaka na Kalou oqo. Aleluya. Turaga kei na marama, kakua ni o vakawelewele tiko. Sa gauna ni qarava na Kalou oqo. Sa gauna mo tu cake kina, mo raica na lagilagi ni Kalou. O Tevita e dau vakasarava na nona lagilagi. Aleluya. E sega ni lai dabe wale tu ga o Tevita me dabe tiko. O koya e masumasu tiko. Aleluya. Ena sega ni rawa ni lutu mai na serau ni Kalou ke o sega ni o masu. Ena dredre me lako mai lomalagi kevaka o sega ni masu. Ke o mai dabe wale tiko ga ena loma ni vale oqo, o sega ni masu, turaga kei na marama, o na lesu lala mai, o na lako lala mai, o na lesu lala tale. Aleluya. O na sega ni o kila o iko cava na nona iserau na Kalou. Ni sa tarai iko na lagilagi ni Kalou. Ni sa tarai iko na nona iserau na Kalou. Turaga kei na marama, o na sega ni vinakata mo biuta na nona. Io, aleluya. Aleluya. Vuqa na gauna eda mai lotu, eda lako mai. Eda lako mai, eda sega tu ga na lotu. So na gauna sa da vinakata meda vakatotolo lesu tale. Baleta na cava? Baleta ni sega vei iko na nona lagilagi na Kalou. Baleta ni sega vei iko na nona iserau na Kalou. O sa nanuma o iko na ka oqo, nanuma na ka oqo. Mo lesu tale kina, mo lai cakava. O sa lalata na lagilagi ni Kalou. O sega ni o kauta vata kei iko na lagilagi ni Kalou. Aleluya. Turaga kei na marama, e ka taleitaki ni da tiko na lagilagi. Ka taleitaki ni da tiko na lagilagi ni Kalou. Kaya na iVolatabu ni sa rai mai o ira mai tautuba, era sa raica mai ni sa lutu mai na iserau oqo. Turaga kei na marama. Aleluya, sa rui vakadomobula dina na iserau ni Kalou. Tukuna vaqo na iVolatabu, o ira tu mai tautuba oqo, o ira era sega ni curu mai ena vanua e tiko kina o Solomoni, o ira era raica tu ga mai tuba, era raica ni sa lutu mai na lagilagi ni Kalou oqo. E sega ni ra raica wale ga, era sa laki vakila mai tautuba. Aleluya. O keda tamata na qarava na Kalou, dodonu mera vakila mai na tamata e tu i tautuba na iserau ni Kalou e tiko vei iko na siga. Aleluya. Aleluya. Era lako, era cuva na tamata mai tautuba, era vakarokorokotaka na Kalou, baleta na cava? Era vakadinadinataka na nodra tui o Solomoni, na nodra tui, na nodra iliuliu taucoko, sa masu tiko ena mata ni na iserau ni Kalou. Vo e dua na aua me tekivu na lotu, da mai dabe vata mada eke ena loma ni vale oqo. Meda masuta mada na Kalou oqo ena veisiga tabu taucoko. Meda masuta, meda masuta. Turaga kei na marama, au sega ni vakatitiqa na lagilagi ni Kalou ena lotu dina eke. O ira na tu mai tautuba oqo, o ira na sega ni lotu, era na sega ni, era na raica ga mai, era na vakila. Sa dua tani na ka sa tiko mai na vale oya. Baleta na cava? Ni ra masu tiko o ira na lewe ni savusavu lotu. Haleluya. Turaga kei na marama, e ka totoka na tiko na mata ni Kalou. Keda qo eda sa lotu vakadede mai. Keda tani ka eso eke, ko ni a sega ni lotu. Io, lako mai Viti, ko iko sa lotu makawa tu mai. Haleluya. Ko sega ni kila ko lako mai Viti, ko lako wale ga mo iko biuta kei na Kalou qo e Viti. Se o kauta vata tale tu ga mai kei iko na Kalou qo. Turaga kei na marama, na Kalou qo ni sa lagilagi tale vei iko Turaga, o na sega ni biuta tiko. O na kauta vata tiko ga kei iko, baleta na cava? Ni o kilai koya vakavinaka na Kalou qo. Ena siga nidai. Haleluya. Ena gauna sa caka kina na vakacabo isoro, sa tukuna o Tevita vei ira na Isireli, sa qai kena gauna oqo me caka kina na vakacabo isoro. Ni sa lutu oti na lagilagi ni Kalou, sa qai tukuna o Tevita, sa qai kena gauna oqo me vakacabori kina na isoro. Ena gauna era sa vakacabo isoro kina, turaga kei na marama, sa raica mai na Kalou na nodra isoro era soro kina, na veika taucoko era vaka cakava na Isireli ena gauna era sa vakacabo isoro kina, turaga kei na marama. Haleluya. Dua na ka au raica kina na noqu vakatiki, e vakawilika tiko na noqu tikina koula ena siga nidai. Au raica eke, turaga kei na marama, na ivakarau ni vakacabo isoro ena cakava vua na Kalou oqo ena mataka nikua, na nomu lako mai ena veisiga tabu. Na cava o kauta tiko mai ena siga tabu mo mai vakacabora vua na Kalou oqo? Haleluya. O kauta mai na yalomu, kauta mai na veileqa taucoko, kauta mai na veika taucoko, kauta mai me mai vakacabori vua na Kalou oqo ena siga nidai. Haleluya. O keda na tamata eda leqa tiko, eda leqa rawarawa. E tu vei keda na leqa ena veisiga taucoko. Turaga kei na marama, kau vinakata mo lako ena veigauna taucoko, lako mai, kauta mai na nomu isoro ena mataka nikua, mai vakacabora vua na Kalou oqo ena siga nidai. Haleluya. Ia na Kalou e via kila e vakacava na ivakarau ni nomu vakacabo isoro. Haleluya. E via kila na Kalou na nomu ivalavala ni vakacabora na nomu isoro vua na Kalou. O kauta mai ena yalo dina, se o kauta ga mai na mai via lotu ga, o se o kauta ga mai na nomu mai via raici ira ga na wekaqu e loma ni valenilotu. Sega ni o lako dina mai mo mai vakacabora dina na isoro oqo. Haleluya. Ena iVolatabu na isoro vinaka duadua, na isoro raramusumusu na yalo, me kau mai na yalo raramusumusu qori, i ke me mai vakacabora kina vua. Haleluya. Turaga kei na marama, ke vakawilika vakavinaka na ivola oqo. Na vanua au raica rawa mai kina oqo, na Kalou oqo e sega ni via kauwaitaka na udolu se mani vakaudolu na isoro e kau mai. Sega ni via kauwaitaka na Kalou oqo. Na Kalou oqo e via raica wale ga koya na lomamu, na yalomu, se vakacava na nomu vakayacora na nomu vakacabo isoro. Haleluya. Baleta ni oti ga na vakacabo isoro oqo, oti ga na gauna e vakacabori kina na isoro oqo, era kauta mai baleta ni ra, na ivakarau ni nona vakacabo isoro na Isireli. Ni ra sa vakayacora tiko na ivalavala ca, sa qai dau caka me vakacabori na isoro na manumanu vua na Kalou, me ra nanuma kina o ira ni sa bokoci kina na nodra ivalavala ca. Haleluya. Turaga kei na marama, ni sa mai caka na vakacabo isoro. Ia, o qai raica Turaga na siga, ena levu ni ka, levu ni soro me vakacabori, levu ni ka e caka. Ia, o qai raica tiko eke na Kalou e sega ni taleitaka na levu ni soro e kau mai ya. E udolu na bulumakau e kau mai ya, sega ni via raica na Kalou na bulumakau na kena levu. E sega ni via raica na Kalou na levu ni sipi e kau mai ya me mai vakacabori. Haleluya. Turaga kei na marama, ena loma ni bogi levu sa qai basika na Kalou vei Solomoni. Qai tukuna vei Solomoni, Solomoni, haleluya, au sa raica na nodra isoro. Au sa raica na veika taucoko ra vakayacora tiko. Ia au sega ni taleitaka na isoro, na levu ni isoro ra kauta mai. Au sega ni taleitaka na bulumakau era kauta mai. Au sega ni taleitaka na sipi uro era kauta mai. Ia na ka ga au taleitaka, Solomoni, kevaka wale ga, haleluya, ena tikina e 14, kevaka era vakamalumalumutaki ira, haleluya. Io. Eda lako tiko e vuqa na gauna, eda lako tiko na noda yalo kaukauwa vua na Kalou. O kauta tiko mai na nomu yalo kaukauwa vua na Kalou ena loma ni valenilotu. E vuqa na gauna tiko vaqo. Eda lako mai ke. Eda mai vaka